Үтүө өрөбүл сарсыардатынан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо уонна Айына, сахалыы лэппиэскэ рецептин этэрэ? Эбээбититтэн ыйытыха. Эн наар ыйытабын даҕаны курутун умнан биһэбин дии сурунарбын. Элбэхтик оҥордоххуна өйдөөн иһэн буо. Хата эбээбитин ыҥырыха. Ээ дии, билигин эрийиэм эрэ. Сири Симона, саха лэппиэскэтин оҥоробутпутун куттубут, Лэппиэскэ бу үс сүһүөхтээх күндү тыл минньигэстик да иһиллэр. Саха ыалын төрүт аһа оҕо сааһы санатар, саҥа буспут сыта ол сыллары эргитэр. Кимиэхэ эрэ куруук баара дэлэйэ, сороххо биир тоорохой хаалан хонуктарга хоргутара. Үксүн дьолго астанара, айаҥҥа өйүөҕэ өлүүлэнэн тиксэрэ, бултка-окко абырыыра. Суорунаттан саҕалаан үйэлэри уҥуордаан, ааттыын, амтанныын, быһыылыын кэлсибит эбит биһиэхэ. Саханы саха дэтээри, былыргы олохтон номохтон суруйааччы буочарыгар тиһиллэн, литэрэтиирэ айымньытыгар хоһуллан аныгы үйэҕэ кэллэҕэ. Билигин лэппиэскэ арааһын астыыбыт, үрүҥ-хара бурдугунан үөрэ оттоон, тумалаан, көбүөрдээх, хайахтаах, чохоонноох, күөрчэхтээх да хото сиибит. Күн улууһун дьоно буолан аспыт эмиэ күн төгүрүк, көмүлүөк саҕаттан астанан эрэстэрээҥҥэ кытта баар. Төрүт аспыт буолан Чохоон оҕо ханаалын дьаралык бэлиэтин, чохоонноох лэппиэскэ ойуутун оҕо аймах эндэппэккэ билэр, төрөөбүт тылын иҥэринэр. Лэппиэскэни өбүгэбит өрдөөҕүттэн билэр эбит. Бэлэмниирэ оһох оттон тапталынан тиэстэ охсон. Лэппиэскэни буһарара, көмүлүөккэ сырайара. Алгыыр этэ айыыһытын, бурдук аһын дыргыл сытын. Туолбут ыйдыы мэлтэллибит, үтүө тылга мэһиллибит. Тапталынан тапталлыбыт кутаа иллээх суоһун ылбыт. Лэппиэскэни үллэстэрбит, тоһутаммыт, эргитэрбит. Тото-хана мотуйарбыт, амтаныттан манньыйарбыт. Аччык кэмҥэ ыйы-маныы, лэппиэскэни саныы-саныы. Сили быһа ыйыстарбыт, куру ыга тардынарбыт. Лэппиэскэбит абырала, көмүскэһэр дьиҥ сырала. Сахаларга умнуллубат, махтал уота умуллубат. Лэппиэскэ, үлүскэн сайдыылаах, кэскиллээх олоххо үйэлээх ас буоллун дэһиэххэ.